Йывӑрлӑхра пӗрле пулни темрен те паха. Халӑх пӗр чӑмӑра пухӑнса пӗр пек шухӑшлӑ пулни ҫӗнтерӗве ҫывхартма витӗм кӳрет. Ку вара ятарлӑ ҫар операцине пурнӑҫланӑ вӑхӑтра пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Паттӑрсем хамӑр хушӑрах. Александр Яковлева волонтерсен юхӑмӗнче тӑрӑшакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Нумайӑшӗншӗн вӑл ахаль ҫын, тӑван тӑрӑхшӑн, ҫӗршывшӑн паттӑр ҫын. Раҫҫейпех ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене пулӑшма курӑнмалла мар тӑвакан сеткӑсем ҫыхмалли лапамсем куллен ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна пирӗн паттӑрсем шӑпишӗн пӑшӑрханакан ҫынсем пуҫӑннӑ. Александр Георгиевич та ыр кӑмӑллӑх ӗҫне чун ыйтнипе тытӑннӑ. Йӗпреҫ арӗ вӑхӑт иртнӗҫемӗн сеткӑсем валли материала касакан станок ӑсталанӑ. Маскировочная сетка тунӑ ҫӗтре спанбонд Тӗрлӗ сарлакӑшӗпеле касса паратӑп. Чӑвашийӗпелех волонтер ушкӑнӗсене ҫак материалсене салататпӑр. Станок пулӑшнипе ӗҫсем хӑвӑртрах пынине пытармаҫҫӗ волонтерсем. Салтаксене сыхласа хӑварас тесе эпир сеткӑсем ҫыхатпӑр. Кунта усӑ куратпӑр спанбонд материалӗпе. Уна касма ҫӑмӑл мар паллах, алӑпа касма. Ҫавӑнпа та пире вӑл ӗҫре Саша пулӑшать. Шутласа кӑларнӑ станок самаях ҫӑмӑллатрӗ ҫав япала пире. Ҫӗнтерӳне хӑвӑртрах ҫитерес тесе ҫакӑнта салтаксене пулӑшас тесе ҫакӑнта ҫӳреме пуҫларӑм. Эпир ҫакна тумасассӑн салтаксене питӗ йывӑр пулать. Александр Яковлевшӑн салтаксене тӗрев парасси малти вырӑнта тӑрать. Килте юратнӑ мӑшӑр, аслӑ пӗлӳ илекен икӗ ача кӗтет пулсассӑн та тӗп ӗҫне вӗҫленӗ хыҫҫӑн вӑл кашни кунах ырӑ тӑвакан волонтерсемпе пӗрле ҫӗнтерӗве ҫывхартма васкать. Кану кунӗсенче те хастарсем тӗркесем йӑтса тӗрлӗ татӑксем тӑваҫҫӗ. Эпӗ ҫак ӗҫе пулӑшас тесе хутшӑнтӑм хамӑрӑн защитниксене. Сывӑ, чӗрӗ хӑварас тесе маскировочный сеткӑсем вӗсем тӑшманӑн разведкинчен сыхлаҫҫӗ. Мария Шагарова, Надежда Морозова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.